U nu toh oi pi chang ho no. Pathen loupina ho, Pathen i taonau asana, i ngaichatna ho, phattheibohna ho hi, Pathen loupi hi, phong jiji le han kilom ta hen na. I mang u hi atam jo hi jin. I gel a le puna na min. Tua jong chu kahung kihou hou va na kahung lut u hin. Jachat pi thei pon na. Nao hi Moreh langa kona hung ahin, dam ding ngaicha a. Ni li la ngai tai tin, jun athah thei lou. Kijan a dam talou. Hia chu hahsa tah a hi, chulai taona mun a kitaosah dinga hung ahin, asopinu toh. Tuchun evangelist nun ataopi in, sei theng theng a sei dinga chu athampi ahin. Ataopi ahile, tuchun test agabol uvin, tui adonsah uvin, na thah thei na um ta sol le, nom tah in aga tha thei tan. Achu kipa um behseh a le, i het nauva Pathen i thangvah khom theina diuva chu. Chulanga kahung u hin, na seinom, nao hin aseinom chang khat chang ni um le phat hin peng kate. Kei jong tu khat kaseinom in, maban a jong jun kathah theina dingin taona nahin geldoh uvin lang. Chule kadam theina dinga jong taona nahin geldoh uvo mipi ho jouse. Ni li. Na lunghang lou pi na. Natna kidang tampi Pathen in isuhdam u aumin. Achu ama jong hi akidang loi khat ahi a chu Pathen loupina ithangvah theina diuva chomcha phat kahung man un tin Pathen thangvah in um hen lang. Ana chi jeng tabai. Pohnat um tah khat chu ipi ham tile eimiten ichepiu dei umlou tah khat hi idam teng ule. Ajahcha a Pathen loupina, Pathen in damna pe ho imang ding kiselpi mi atamjo mong mong hi hiti chu hiuvin na. Anat patna damna ingaichat dan pau khu igeldoh a le. Tua jong ahung vang a chu damlou thei ahin. Ahivang Pathen in damna pe ta le ni li lai lou ho jong ne kijen u hin damlou. Taona jal a Pathen in manbei a isuhdam tauva le hiche khel a kipana ding chu ipi um ham. Ijachatpi uva hung dam vang vei ding, guhthim cha lhei mang jal ding ti hi ilungput u atamjo hi akimu in, hiche hi lungdon um tah le deilou um tah. Pathen in hin ve le iti imu diu vem ti hi kagel le kei jong kapuna jin. Eima bol thei umlou hi Pathen ithangvah diu bou chu ibol thei u hin na. Achu hiche jong hi hoilai a hung kon ham ajung hi kikhol khol le thil tampi um ding ahin. Gache a min in mu ding ti meimei a jachat jong um ahin hiche hi. Adih thei tapon, jachatpi pou tin Pathen ithangvah diu ahi ti chu, achaina kan tepna le kan seinom hin tin henge hichan chu tante.